que desarrollo. Esta semana voy muy tarde, sí, porque no he podido, porque tenía muchas cosas que hacer en casa y no me ha dado tiempo de subir ni de grabar nada. O sea, hoy viernes que subo este vídeo es cuando he grabado este. Hoy os quiero hablar del bruxismo o bruxismo, como coño queréis decirlo. Es el hábito involuntario de rechinar, apretar los dientes cuando duermes durante el día, porque a veces estás tranquilamente haciendo tus cosas y te das cuenta de que vas por la calle así. Y eso. El bruxismo afecta al 10 o 20% de las personas y puede conllevar dolores de cabeza, de cuello o de oídos también. O sea, yo una vez fui al dentista y a ver, yo tengo bruxismo. Se ve que lo que es la mandíbula, al estar conectado con los hombros y todo, también es posible que te duelan los hombros. El rechinamiento que se hace puede molestar a muchas personas porque, por ejemplo, estás durmiendo y empiezas a hacer, que ese no es mi caso, y puede molestar a la persona que tienes al lado porque quizás está durmiendo y empieza a oír. La edad de inicio es entre los 17 y los 20 años, o sea, yo ahora tengo 21 años y, o sea, llevo ya bastante tiempo así, o sea, diría que a los 20 me empezó, creo yo. No sé, no estoy segura la verdad, pero sí, por ahí o antes, pero a los 17 no, luego después, los 18 tampoco, los 19 quizá o los 20, no lo sé. Esto suele ser provocado por estrés, ansiedad o nerviosismo. En mi caso es nerviosismo porque soy una persona que, pues, aunque no lo parezca, pero cuando estoy por mi casa o estoy en cualquier sitio soy una persona muy nerviosa y que, por ejemplo, estoy sentada en el sofá y me levanto 500 veces a ay, voy a buscar esto, ay, voy a buscar lo otro, ay, no sé qué, ay, no sé cuánto. O sea, nunca, no descanso nunca, digamos, porque estoy sentada y a nada me levanto y luego voy a por esto, luego voy a por otro, luego me apetece hacer esto, luego lo otro, luego me voy a la mierda. El tratamiento para el bruxismo es una píldora de descarga. Suelen ser transparentes y bueno, yo tengo una y no sé de qué está hecha, pero es como de plástico. Es caro porque te puede valer como unos 200 euros, pero si así va a evitar que se te rompan los dientes, se te desgasten, se te hinchen las encías o te levantes con dolor de toda la boca, pues yo prefiero gastármelos y usar eso que no estar ahí con un dolor que me muero. La píldora de descarga impide lesiones permanentes de los dientes, bueno, de la boca en sí, de los dientes no, porque un diente no se puede lesionar, y afección de los dientes. Elimina el dolor de la mandíbula, de la cabeza y de los oídos, y supongo que también del cuello, porque o me he equivocado, no me he equivocado. Para muchas personas que tienen bruxismo, que aprietan o rechinan los dientes de cambio ni nada, no tienen por qué comprar una férula, porque si no es muy grave, que no llevas mucho tiempo haciendo ñiqui, no es necesario gastarse 200 euros. Bueno, antes de gastarte los 200 euros, y prueba de usar la relajación y si te funciona, guay. Mi niño me está poniendo nerviosa. También dicen que cuando una persona tiene bruxismo, aparte de por nerviosismo, ansiedad y estrés, puede ser también porque estás liberando tensiones que durante todo el día no se liberan. O sea, yo no sé, me tengo que montar a un caballo. O dar la vuelta al mundo ahí corriendo o algo, o para que yo llegue a mi casa y duerma ahí abajo sin tener que apretar los dientes, cosa que a mí no me funciona porque ya lo he probado y no funciona, a mí no me funciona eso, a mí me funciona la férula esa. Y bueno, queridos pedorrillos, este vídeo ha sido porque básicamente yo sufro de bruxismo. Por si hay gente que lo sufre, pues que sepa lo que es, que sepa qué lo provoca y esas cosas y cómo evitar, y ya está. O sea que no tengo nada más que añadir. Espero os haya gustado mucho este vídeo, porque ya no me acuerdo de mi despedida. Y bueno, que pedorrillos, eso es todo por el vídeo de hoy. Dejad el like porque nunca está de más, en los comentarios aquí debajo y suscribiros. Así que nada, que pedorrillos, adiós.